Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and very good morning and salam sejahtera So for today we are going to continue our lecture on the chapter 2 Logic Gates, right? So the objective for this topic at the end of this uh, lessons We hope that all of you be able to describe Okay, first one, the output is uh, We, we hope that all of you be able to describe the operations of the inverter not gate. So we are going to learn about the gates. So at the end, we hope that all of you can uh, describe what is gates, and then describe in terms of the operations for the not gates, and gates, and the or gates. Okay, and then uh, we also hope that all of you should be able to describe the operations of the non gates. As you can see that on the top we have not gates. And gates and or gate. So this is the three basic gate. Okay, we have three basic gates. And then from these three basic gates, basically, we are going to expand and learn another four gates, which is come uh, can be developed based on these three basic gate. Okay, which is non-gate, or sometimes we call it as a not and nor not or and XOR and also x nor okay gates okay so for this lesson first uh then after we understand and uh, have a basic understanding about the logic gates then we are going to learn into how to do the logic expressions next about the logic circuits and also we need to see what is the truth table the uh i mean the truth table how to develop the truth table based on the possibility inputs and output all right so let's move into the first topics which is logic gates so the basics building blocks of a digital circuits is a logic gate okay so dekat sini bila kita melibatkan digital circuits of course dia akan involve with the logic gate so as i mentioned earlier For the logic gates, we have three basic logic gates, which is OR gates Okay, remember, we have OR gates So, yang ni adalah yang basic, eh Then, we have AND gates, AND NOT gates So, I think all of you already uh, know uh, The diagram for the OR gates So, kalau OR gates, something like this tell? Okay, uh, let me draw very nicely okay what is this? okay, and then we have okay, something like this and then we have okay, like this Okay. Eh? so this is the and gate selected you will see the uh, clear diagram so this is the diagram that I uh, just draw okay, sorry for a very bad drawing Right, so this is the AND gates. So later you will see the clear versions, and then we have the uh, OR gates, and then the last one is the NOT gates. Okay, so these are the three basic gates, and then from these three basic gates, basically, we can construct another four, which is NOR, okay, or XOR, XNOR gates. Okay, and then uh, when we talk about the logic gates. uh which operate with the binary numbers then it will represented as a binary zero and one but in the voltage binary zero will be equivalent to the low voltage okay ataupun a uh, zero voltage lah so when we talks about binary numbers later on and then we when we want to convert into the voltage then you need to remember that binary 0 will be equivalent into the low voltage Sebab nanti eh, uh, something like this eh. so this one we call as input kita tengok dia diagram eh. so for example like this okay let's say this is the and gate and then you have the input something like this eh, a b and the output is y okay so normally the representation for the output it will be shown as the the output is high or low. Okay, that's why kena faham lah. High means that uh, the input will be in terms of binary, it will be the binary 1. Okay, so kalau input is low means that binary 0 or we call as a low voltage. Apa yang dimaksudkan dengan low voltage and high voltage? Okay, so kalau nanti dalam waktu lab, Okay, bila you order masuk next, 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 I think uh, on the phase three, you are going to go to the lab. Then kita akan buat simple lab that use a machine. Eh, dengan ada satu machine, and then you are going to play around with the voltage. So maksudnya nanti akan ada switch lah dekat lab tu. So kita akan letakkan gates, kita akan create the, uh, uh, we are using the digital circuits punya gate which is and or and so on then you will supply the voltage so bila you kena supply the voltage means that input A is equal to high voltage maksudnya you akan supply 5 volt to that input A for example okay jadi kat sini uh, at this moment you faham lah kalau high voltage means that dia akan ada voltage akan ada arus ataupun kita akan maksudnya kita uh, supply the binary ones lah Okay, kalau low voltage means that there is no power on that input. Okay, boleh faham sekarang ni? Eh? So binary 0 equals to low voltage which is low 0 vo uh, volt while binary 1 is equivalent to high voltage which is 5 volt. Okay, so dalam kelas nanti memang kita akan menggunakan 5 volt lah untuk uh, dia punya voltage. Untuk supply dia, binary 1. Boleh faham eh? So we have the input and then we have the output. So nanti untuk input basically dia akan bagi tahulah high voltage or the low voltage. Boleh cakap ni? Logic gates. Dia punya basics introductions. Alright, so this is the simply uh, simplified diagram just to show that we have seven gates going to learn for this topic. Alright, so let's start with the NOT gate. Okay, so this is the clear diagram lah. So as you can see that this is the symbol Okay. Ini adalah symbols eh. Not gate. As you can see that something like this lah. Dia akan ada ulat lah kat situ kan. Small uh, circle eh. So, this is the input. A is the input. And then Y is the output. And then the, the, diagram should be like this. Okay. So, inverter is a logic circuit that inverts or complements it output. Kat sini kalau you faham eh. Maksudnya kalau you pakai not gate means that apa yang berlaku dekat sini adalah we have the input and then we have the output for the not gate basically it will invert or we call as a complement so let's say you have the input a for so the output should be as you can see y lah kan dia punya representation basically kalau kita nak buat for the logic expressions then as you can see that y is equals to A complements ataupun the inversions of the A. So that's why you can see that Y is equals to not A lah, complement. Boleh faham? Siapa tak faham sekat ni? Okay. So logic expression kita akan develop uh, based on the output. Okay. Jadi Y equals to not A. Okay. So kalau you nampak Y is equals to not A then you knows that these expressions can be developed by using a not gate. Okay, boleh faham? Sebab dia macam ni, dia akan ada, dia akan ada gates. Alright, so you akan nampak gates and then you kena come out dengan dia punya expressions. Nah, nanti juga kau belajarlah dalam chapter 3 nanti. Dia akan ada gates and then dia akan come out dengan expressions. Okay, from the gates we need to develop the logic expression. Okay, jadi kita kena faham lah how the gates works. And then for the truth table, as you can see that the truth table basically is the all the possibilities output eh based on the possibilities input jadi as you can see that untuk a because of this is a binary either 0 or 1 betul dia punya possibility when we are using a not gate then input dia sama ada kosong ataupun 1 betul jadi a tu sama ada kosong ataupun 1 jelas eh dia punya possibility so if the input a is equal to 0 then the output is the complement or the inversions of the a which is zero will be converted into the one and then if the input is one then the output should be the inversions of one which is zero boleh kat sini jelas so this is the truth table okay is it okay for the not gate Simple. Okay, search. yes. All right, let's move to the next one. Okay, so then we have the end gate. Okay, so ni adalah yang kedua lah, which is the end gates. So, end gates ni can be said as a multiplication. Eh? They, are, they can perform uh, two or more inputs. Jadi, input jadi kalau not gates to only one input, betul? So, for the end gates, betul lah, one input eh. So, dia terus input lah. But for the AND gates, the input can be either two or more inputs, and then they can perform logical multiplication. So kalau AND gate, you tahu difaham lah, dia akan multiply, okay? They can buat process of multiplications, and then for the input can be either two or more input, okay? And then for uh, the output basically it will produce the high output. High tu maksudnya apa? High dekat sini. So, maksud output tu nanti akan dapat 1 lah. Equals to 1. Faham eh? Dia punya output. So, it produce high output only when all inputs are high. So, if you are using an AND gate, so means that to get the output high, output 1, saya tengok truth table nak dapatkan output one, dia punya possibilities input tadi tu semua mesti high or mesti one okay so means that all the input should be one to produce the output one boleh Okay, so the diagram as you can see that we have a uh, diagram like this. So input, you lukis buat bulat kembung macam tu lah eh. So this is Y, and then a and b so this is the symbol for the n gates and then for the logic expressions so the output is y equals to a b something like this so so basically it will multiply okay so you can use these expressions either this expression or this one so both is right okay and then for the truth table because of the input is equals to a and b we just only have two inputs so means that the truth table we can use something like this to the power of n lah. okay so n is equal to the number so to the power of two so means that you will have four possibilities input okay either a zero b zero then it will produce the output okay so as you can see that n gates name okay kalau kita nak simplify so nanti dalam chapter 3 you akan nampak lebih details lah which is kita akan tengok in terms of the rules kita akan ada rules eh so the rules for the AND gate something like this eh as you can see that we have the A and 1 dia punya expression something like that ni adalah, adalah rules yang untuk next punya kelas eh so for now kita nak, nak fahamkan dahulu lah dia punya basics so untuk AND gate something like this A and 1 it will get A Uh, maksudnya input tu bila kita n kan dengan 1 dan dia akan dapat a lah. Okey. So kalau kita tengok dekat sini contoh eh, uh, a is equal to 0, b equal to 0 then the output will be 0. Okey. A equals to 0, B equals to 1 for example and then the output will be 0 because it follow the rules. A equals to 1, A not A equals to 1, A and 1 then you will get the output A. Okay. So you can see the last one is 1 1 then the output will be 1. Okay. Boleh. Boleh sir. Boleh. Uh, okay. They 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 bukanlah follow I mean uh, they follow uh, what we call uh maksudnya yang kat sini value dia dengan dengan keliru dengan a dengan b ni eh ha, sebab sebab ni rules dia something like this so bila tadi saya cakap uh, a equal to 0 b equal to 0 so basically you tengok eh anything that n to 1 will get a lah Okay will get a contohnya dia dia akan jadi salah satulah so input dekat sini kalau kita tengok sini a sini akan jadi b lah tapi dia bukanlah representation S A N B saya so, padam saya takut nanti you all keliru dekat sini okay, sebab tadi saya silap cakap sedikit so saya cakap A N A kan sebab so, saya cakap kat sini contoh ni adalah contoh so, olah, olah macam ini adalah value A eh. so olah-olah ini adalah value A dan yang one is value B so it's not something like that lah so maksudnya anything that N to one will get A okay so saya tengok tidak lah, eh. so let's say we have uh, Okay. Contohnya, uh, yang this one eh, as you can see that we have zero. So, means that A, A, zero and zero, then we get zero. Okay, zero and one, will get zero. So, in this case, A is zero, B is zero eh. So, the first second, second case, zero and one, so Anything that n to 1 Okay, then so contoh ni akan jadi A lah Anything that n to 1 will get A Okay, and then we have a uh, This one, so A is equal to 0 Okay Yang ni can be either one lah Either A sama dengan kosong So, kalau anything n to 0 Akan dapat 0 lah Okay And then the last one is uh, This can be A And then this one can be 1 lah. So, A equals to 1 then dia punya output will be 1. Jangan jangan keliru dengan value A and B lah. Cuma dalam rules tu nanti kita akan buat anything that n to 1 will get A. For example, A and 1. Uh, A ni bukannya bermaksud input A kat sini eh. Faham? Saya takut nanti you all keliru macam tu. Boleh eh? Boleh sir. Uh, so, yang tu saya takut nanti keliru yang tu je lah. Tapi If you have the rules then any inputs can you can get the answers right so next we have uh so I think this slides there is some some uh, miss format eh? so this should be the or okay or gate, eh? okay so the diagram for the or gate is something like this So y a b. Okay. So the expression should be y equals to a plus lah b. So plus ni dekat sini means that or eh. So kalau n tadi the dot. Okay dah rap eh. So for this or case normal it can be the same same concept It can have two or more inputs and perform a logical addition so untuk or gates it will involve with the addition tambahan lah. So it produce high outputs when one or more inputs are high. Jadi kat sini eh untuk OR gates kalau salah satu input dia is one then automatically dia punya output tu akan jadi one dia punya rules okey so kalau kita refer to the rules anything and uh, anything's or with one okey dia punya rules nanti yang kita akan belajar eh a or one so any any things okay any input uh, any salah satu input lah either one input okay is one then dia the punya output is equal to one okay so as you can see in the truth table okay so kalau salah satu input dia one okay ni salah satu kan so that's why output dia akan jadi one and then salah satu input is one then the output will be 1 salah satu akan dapat 1 lah so kalau tak dia punya output will be low ok so this uh, gates ok normally be being implemented in the parallel circuit kalau kita tengok dekat circuit kat sini kan so we have positive voltage and then we have the LED as the output Okay, nanti dalam lab, you all akan buat macam ni lah. And then, we have two parallel circuits, which is A and B. So istilah dia close eh Open and close So kalau open equal to 0 Kalau close is equal to 1 So salah satu gates ni kalau close Okay Kalau salah satu gate ni close Okay for example B is equal to 1 Ataupun dia close lah Jadi akan ada output 1 Lampu akan menyala Salah satu Kalau dua-dua tetap akan menyala lah Kalau dua-dua tak close Which is all both input is on uh, is open then the led will be not okay It will be not turn on okay kalau kita patah balik tadi untuk and gate tadi so being implemented in the serial circuit kalau kita buat kat sini ya eh. circuit secara bersiri so we have the output led and then input A and B eh. So as you can see that this input eh, A and B. Jadi input A and B tu mesti kedua-duanya tutup. Mesti kedua-duanya close. One-one lah. So, kalau close, one-one, then baru LED akan menyala. Faham eh? So, kalau salah satu saja close, then tak boleh lah. Ha, kalau salah satu saja close. Okay, let's say ini saja yang close kan. So, yang this one is open, zero. So, LED takkan menyala. Alright? Okay, so next we have the NAND gate. So yang ni adalah yang gates yang, di, yang kita boleh create lah from the basic gates which is NAND gates So NAND gate ni is not N lah. Okay, jadi output dia inverse from the N gate. Kalau N gate tadi, kalau salah satu input Uh, dia kena kedua-dua output satu kan So baru dia punya output is high So yang this one is terbalik lah ah uh, so dia punya truth table kalau you tengok truth table dia supposed to be a and 0 uh, and 0 so the output should be 0 sepatutnya kat sini 0 but because of not inverse so that's why dia akan jadi 1 terbalik eh same goes to this truth table 0 and 1 so the output should be 0 tetapi because of this is an and gate not and so the output will be inverse into 1. Boleh eh? So, in terms of diagram, you, kita cuma tambah yang ni je. Kita cuma tambah dot ni. Ha. Uh, okay. Cuma tambah dot je jawab yang ni. Bulat ni. Bunya diagram lah. And then, in terms of the expressions, A and B, okay, and then should be inverse. Inverse tu dia mencakupi A and B lah. Okay. Boleh faham? N gates ni. So, you can draw something like this ataupun kalau you tak simplify dia punya gates biasanya something like this lah. You boleh combine. Okay. Something like this. Boleh nampak tak? So, ada dua lah kaedah uh, untuk kita lukiskan. Tapi kalau soalan tu minta something macam uh, minta non-gates uh, basically non-gates ni datang daripada sini lah. Okay, dia akan involve and dan juga not gates. Okay. Boleh? Boleh, sir. Simple. And then next one is nor gates. So, nor gate is an or gates followed by inverter. So, diagram dia sama je. Okay, kalau you nak tak simplify, something like this lah. So, okay, we have A, B and Y. Okay. So, dia punya expression is equals to A plus B and then you not kan lah. Uh. Okay. So, truth table dia akan jadi terbalik lah dengan OR gate. So, kalau OR gates, kita akan dapat 1, 1, 1, 0 kan. So, kalau kita inverse basically akan jadi 0, 0, 0, 1. Because of A X OR B, 0 X, um, X, OR eh. 0 or B, 0 uh, or 0, then the answer should be zero but because of this output will be complement then that's why we get one okay so boleh kau yang faham ini eh untuk dapatkan table ni boleh faham tak so one or one so the output supposed to be one but because of this is complement okay complement so that's why complement to the zero Boleh? Okay. So next we have exclusive or X or gates. Okay. So diagram. Macam or gates, cuma dia ada satu uh, line dekat depan lah. So we have A, we have B, and then we have Y. Okay. So expressions A X or B. Okay. A X or B. Okay, and then for the truth table, uh, you can read at this sentence and descriptions. A logic gates that produce high output only, okay, when n odd numbers of ones appear at the inputs. Maksudnya kat sini, kalau input kita tu, input kita one, input one tu eh. So, you kena faham kat sini input eh. So input either 0 or 1. So let's say if the input 1 ni. Okay. Input dekat A and B ni. Input 1 tu is odd. Kalau ganjil. Okay. Kalau ganjil. So it will produce output. Dia punya output akan jadi high. Which is 1 lah. Output akan jadi 1. Okay. Boleh faham? So, let's say 0, 0. So, that's why we get 0 because of input 1 is... Input 1 ada berapa kat A and B ni? Ada tak input 1 dekat the first uh, row? Tak ada okay. kan? Tak ada. So, input 1 akan jadi genap, even. Okay? So, this one, kita ada input 1, satu saja which is ganjil kan? So, that's why the output is high. Okay? Ganjil, that's why jadi high. Okay? boleh eh, so genap that's why the answer is low, sebab apa you kena faham this statement eh, so kalau you macam just hafal 0110 so nanti you will have a problems when the output uh, the input is uh, more than 1 okay, contoh eh, kalau kita tengok dekat sini lah, so let's say to the power of 3, so kita akan ada 8, kalau kita buat kan 000 01, 010 Okay, berapa masa? 1, 2, 3, 4, So kosong so, Yang ni kosong kan? Ok kosong 0, 0 Sekejap kat mana saya tinggal ni? 1, 0, 1, 1 0, 1, 1 0, 1, 1, 0, 1 1 0, 1 0, 0, 0, 1 1 Zero, one, one, zero, one, one, kat mana? 0. Ah kat sini kan 0. Betul eh? Tak tengah-tengah tu lah. Yes, tak tengah-tengah tu eh. Sebab tak cantik sikit kan. So, kalau kita pakai XOR sebab input dia tiga eh. So, macam mana dia nak dapat dia punya output? Ha, uh, so let's say A, B, C. So this one is Y lah. Output. Jadi macam mana dia nak dapat? output tu basically kalau you faham the concept is when the input is uh, ganjil eh odd ok dia punya jawapan akan jadi high betul yang ni tak ada kan yang ni akan jadi kosong lah so that's why high yang ni akan jadi zero because of genap kan tengok kan yang ni ganjil this one is genap so that's why output zero this one is even That's why dapat 1. This one. Allah. Ganjil eh. Ganjil. Genap. Eh, <coughs> okay. Yang ni gen genap eh. So, yang this one, ganjil eh. The last one. So, that's why the output is 1. Okay. Boleh faham yang ni? Sebab tu kalau untuk XOR tu, you jangan hafal lah. Uh, kalau you hafal, takut nanti kat sini you akan confuse bila melibatkan banyak output So sebenarnya kalau input tu input 1 eh dia masih input 1 so if the input 1 uh, is equals to even kalau ganjil odd eh so kalau odd dia akan dapat high lah Ataupun equals to 1. Kalau even. Low. Zero. Boleh eh? Kalau faham yang ni. Kalau ada berapa input pun you boleh jawab. Dia punya truth table. Kita boleh buat truth table. Tak ada masalah. Okay. Okay, I think it's the last one. Exclusive nor. X or. X nor eh. Not X or. X nor. So sama aja dia, macam diagram jadi so sama macam diagram xr a b but this time you can have the not okey so kita ada xr and then not lah kat sini so jadi macam ni ataupun you boleh combine lah macam ni lagi senang okey you tambah bulat je okey tambah dia punya not representations okey and then uh, the expressions y equals to a X or B And then you complement The whole A and B Okay Boleh So dia punya truth table ni Complement je lah So Zero X or zero Supposed to be Zero But this time bila you inverse Dia akan jadi one Okay I think last one eh One X or One suppose the answer should be zero okay and then because of this is x nor gates then the output will be one right okay until this slides boleh faham tak faham setakat ni okey eh okey so i think uh, the next slide ni they introduce to POS product of sum okay so when we have the expressions and the truth table then we can derive the expressions so this one we call as a products of sum so i think yang ni kita akan skip dahulu because of this topic just introduce the product of sum and then uh, satu lagi kita ada lah SOP eh so nanti i think dalam chapter 3 dia akan cover this one so until now kita skip this one first Okay Sebab yang ni dia akan disentuh balik lah Sebab yang ni dia tak lengkap eh So, dia cuma ada POS yeah, eh. So, kalau kita move to the chapter 3 Okay, where is chapter 3 Boolean Algebra Then, uh, inside the chapter 3 Then, we are going to learn Once again So, that's why I reserve SOP POS Okay Something like this, eh? So we have this slide in chapter 3. Just to introduce SOP and also POS. So for now, uh, we can reserve this one first. Okay, so when I take it to in topic chapter 3, okay. So yeah, this one just skip and then uh, this is the conventional logic circuits, also can be skipped. Alright, so yang lain-lain ni pun nanti kita skip lah. Nanti kita akan cover dalam lab. Okay, sebab kita uh, later on, you akan dapat dia punya expression kat sini. Okay, so this is this is how we can uh, get the expression. So nanti kita akan buat lah sebab soalan ni contoh eh. contohnya soalan ni something like this. So dia melibatkan banyak lah. So kalau kita cover chapter 3, 2 and 3, then kita boleh jawab semua soalan terus lah. Ok, yang ni kita boleh buat, write the Boolean expression, we can do lah okay. So, write the Boolean expressions ni uh, Either you can write The Boolean expressions Ataupun you can write the simplified Boolean expressions, so For the simplifications, Boolean expressions It will be touched on The chapter 3, so I think that's why uh, We can skip at this moment For all of this So, nanti kita akan sentuh balik dalam chapter 3 okay jelas eh sebab yang ni you kena buat dalam chapter 3 yang this one is okay boleh buat lah so kalau ikut this two sub question kita boleh buat lah tapi I reserve untuk kita settlekan uh, sekaligus dalam chapter 3 ok alright so if you refer to this uh, diagram so nanti uh, chapter 3 sebenarnya dia, dia sentuh macam ni tau so dia akan bagi satu diagram Okay, ataupun dia akan bagi satu expressions lah. So, kita akan derive dia punya truth table. And then, we are going to get the boolean expression. So, kita boleh simplify. Okey, So, nanti chapter 3, dia akan sentuh yang ni lah. Simplifications. Okey, yang ni kita dah belajar sikit macam mana kita nak uh, identify boolean expression. So, yang this one, kat dalam chapter 3 eh. Draw the logic circuit. So, draw the logic circuit ni kalau yang kita draw tu sama ada yang dah simplify ataupun yang belum simplify so depend on the what are the questions given alright so chapter 2 is almost finished so I will stop the recording here and then we are going to continue chapter 3 okay after this right okay thank you very much